Hai ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni gitalgipa blog video-ona. Dakemna da·o na·simang niangenga ABS TV blog channel-ko. Dakemna da·al anga mingsa bostu chonbegipa bostukosan ong·aigen, deba iako unboxing ka·e mesokatna am·enga. Dakemna an·ching hai da·o joljol nirangna. Dakemna ripengrang, ia bostude ian ong·a. Dakemna iako da·o an·ching kule nianggen mo. Ian ong·a bostude. Bostude chonbea. Damban ong·a. Ian bostude. Selfie stick. Connection wire, mic connection-ko nia. Ia uno tekani. Ia ong·gen. Ma, ia ong·gen. Iasa. Sangjaengani angaba. Oh, indake. Adjust ka·na dongna nangmdiaba. Ian remote control. Ia remote control. Iande camera ka·ani, video ka·ani mo. Ia ong·jok light. Ia light. Ia adapter dongakon. Kulina man·akon iko. Indake ra·dona man·a, iko sikdepna man·a ia. Ia switch daka, iko sikdepna man·a. Indake. Indake ra·dona man·a. Chengna iade kosak kosak ong·gen. Iasa ino ong·gen. Iade dana ong·gen hini. Ina iade bolsa naman dongjadi. Ong·gen dake. Ia ong·jok ripengrang. Ia ong·jok. An·chingko. Ia hai ripengrang fit ka·manjok. Ia fit ka·manjok. Dakemna ia pinko phone-o teken. Jedakode ia mic-ona ku·rang re·angna gita mo. Nuna. Dakemna an·ching da·o hai try ka·e nigen. Iko mai rokom ong·a. Hello. Hello, mic testing. Dakemna ripengrang, light-kode on ka·e mesokatna man·jajok. Angaba ma·sija mo battery bajarchiko ra·banaba da·aran bajarni salchim. Ia battery dongja, battery man·chapja, uni gimin light-kode on ka·e mesokatna man·jajok na·simangna. Ia, fit ka·jok. Complete ong·jokchim. Ia remote. Da·o na·simangna iko test ka·e mesokanggen. Ia battery dongja nina. Ia battery donga. Battery dakba. Ia. Ia switch donga inoba button mo. Ia switch ia nikatenggen. Ia. Ikon dake on ka·atani. Ichina on. Ia on ong·jok. Ia. Ia on ong·jok. Dakemna da·ode phone-ko on ka·ani. Ia phone ong·jok, ia nosa, ia stick-kosa maiba ani nanggen mo. Checking nanggen. Phone-oba ong·aigen ong·den. Dakemna an·ching iano tikate nina. Hello. Bluetooth ong·genma ong·jawama? Nina. Camera. Video. Bluetooth ong·genmo? Nide Bluetooth sajokne, ripengrang, angade phone extra dongjanigimin, na·simangna dake mesokatna man·jajok. Nina video-de asan ong·aigen. Video-ko namnikenchim ong·ode like ka·e donangbo aro comment ka·na gualnabe. Aro channel-ko angni gitalgipa manderang ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·e dakchakbo. Dakemna mitela na·simang sakantini chakchike video-ko bon·e niaharina. Bye bye. Mitela.